Phela vanhu lava va nga aka yindlu leyi a va yi akangi yo ya ri voxe. Daka boy wa hlayiwa, daka boy wa hlayiwa. Phela vanhu lava va nga aka yindlu leyi. Ahee mina iza swa ka Chauke aka YouTube channel ya swa ka Chauke TV. Ni khensa hinkwenu n'wi mi nga subscribe n'wina mi landzela content ya swa ka Chauke TV na khensa. Na swi twisisa ku a ni nge rhandziwi hi vanhu hinkwavo. Na swi twisisa ku channel leyi a hi vanhu hinkwavo va nga ta yi tsakela. So n'wina vatsongo mi yi tsakelaka na mi khensa xandla ehenhla ka xin'wanyana hi ndlela yo fana na yaleyo ya album ya Sis Xongi yi mo ni ku yi trend-ini kumbe yi le ku trend-eni ka ngopfungopfu ka risimu ka nghoma liya ya munhu wa munhu ya the reason why yi trend-ini hi ku ya hi mina it's because a ku ri hava tinghoma laha xikarhi leti a ti ta compete na tinghoma letiya ta Sis Xongi. So a swi boha ku hi za hi teka nkarhi wa hina na attention ya hina hinkwayo hi ku hetiseka hi yingisela album ya Sis Xongi because a hi nga ri busy a hi nga ri na music ku ri a hi nga leswo a hi xota a hi xota hi music because tinqambi ta hina se ti tsutsumele ngopfu ka ku humesa hi kusukela hi September ku ya fika ka December so laha xikarhi ku va kha ku beda and xin'wana i ku album ya Psychology yi humile yi ri kahle tanihiloko tanihi ku yi humile ya yi kahle but problem leswi nga yi affect-a ngopfu ku yi nga vi ka high rotation kumbe yi nga tlangatlangi ngopfu hi vanhu i beef leswi yi nga talisa xiswona a ku tele ngo yi tele ngo beef album liya so swi endla ku loko u lava ku yi chayisa u twa u yi dlina yi borha because yi dlina yi borha like mo ni sweka hi ndlela yo fana na leyi dlina yi borha dlina yi nyenyetsa so swi endle ku Sis Xongi yi fika yi kuma that gap yi fika yi kuma chance ya ku yi fika yi twala ma vo hi yo reason so ku na vanhu vo tala va blame-aku Rhangani va ku Prince Rhangani a producer Xongi hasahasa why Xongi a twali a sungule ku twala sweswi njhani njhani ma vo Mambaulele did a great job aka album ya Sis Xongi but let's check ka ku Xongi u suka kwihi Xongi u groom hi Prince Rhangani Xongi u dyondzise ku yimbelela hi Prince Rhangani Xongi u sungule ku directiwa ku yimbelela hi Prince Rhangani Xongi u create-eliwe flavor ya music yi kha yi suka ka Rhangani Xongi u create-eliwe the way marimba ma fanaka ma fambisaka xiswona ka album ya yena yin'wana na yin'wana leyi a yi humesaka suka ka Rhangani just go and listen to her recent album u ta swi twa ku album liya yi sound-a ku fana kumbe ku yela na ti-album ta Prince Rhangani kumbe na ti-album ta Xongi leti a ti le ndzhaku leri ngo still ka ha fambiwa ehenhla ka minkondzo ya Prince Rhangani ma vo hi ndlela yo fana leswi so ti-credit a hi ti nyikeni Mambaulelo mara hi nga criticize Prince Rhangani because Prince Rhangani hi ya a nga endla ku Xongi a va a ri Xongi loyi namuntlha n'wina mi vulavulaka hi yena a trend-aku hi ku ya hi leswi n'wina swi mi swi vonisaka xiswona kumbe leswi swilo swi nga hi xiswona okay a hi tshikeni yaleyo Mapele the boss yi ni twi yi ni heta ku vila hosi liyani because i artist yo duma loko yi ya yi ya pfumelela sesi van'wanyana sesi lava va ya vulavula hi timhaka letiya ta Solly Makamu sweswo swi nga vulavurisiwa xiswona like ni twi loko kha swi vulavula hi nqambi yin'wani ku ri loko swi kha ku interview-a nqambi yin'wani ni twa ingaku nqambi liya Mapele swi endla ingaku yona hi yoxe yo va na yi ti vangela vulala aka Solly Makamu ma vo because loko u ri nqambi u nge fiki u ya promote ku va nqambi yo karhi yi va yi kha yi wisiwa kumbe yi kha yi vulavula ku biha ivi na wo tlhela ta nghenelela ka swona ku ri ku na wo nqambi swi endla ingaku u xava nyimpi leyi nge le kule na wena okay a hi tshikeni yaleyo Mapele ya flopa minkarhi yin'wani ma vo ya flopa because yi ku vi na problem leya damba vakhegulu kumbe Thembani Maswanganyi ni vuli ka video yin'wani ku Thembani Maswanganyi u ta va na problem yikulukumba ngopfu siku rin'wana hi mhaka ku a nga safe the way a hanyisaka xiswona kumbe the way a swi hanyisaka xiswona ka Facebook ka ti-Facebook hi ti-live video na swin'wana na swin'wana and still i swilo leswi nga endleka leswi ni nga swi vula ku hikwalaho ka channel loko mo nge ka ti-video leti ni nga ta upload-a kwala ndzhaku nyana mi ta swi kuma ku swilo leswi ni swi vulini okay. Ku komba ku Mr Mapele a hi na plan yi tshika misa luya a vulavula swilo leswi swo dlayisa ma vo like se swi endla nga ku yoho Mr Mapele se yi xava nyimpi ka vo Benny Mayengani futhi ku ri hi ku yi tlhele yi ku a ya ha endli swa ti-beef na swin'wana na swin'wana a ni kaneti ku YouTube page ya yoho liya ya Facebook yi tirha leswi yi tirhaka swona mara u fanele u cheka ku i content yihi leyi ni nga yi ni pfumelelaka i content yihi leyi ni nga yi pfumeleliki ku ri yi nga ni faki ka danger mundzuku kumbe yi nga ni vangeli vulala byo karhi loko ku ri kumbe vulala byo karhi a ni byi lavi. For an example, ku na ti-producer to tala ta music wa Xitsonga kumbe ti-keyboardist kumbe lava nga na studio va nga pfumeliki ku munhu a fika a yimbelela swilo swa beef aka studio swa vona. Swi kahle swi endla ku vo va sala va ri safe kumbe na dignity ya vona yi tshama ya ha ri the way kumbe yi ri kahle. Ku na tinqambi to tala leti nga pfumeliki loko nqambi hambi yi humesi mali ni ku ni ta ka n'we ni ta record album la ta rhuketela na ku rhuketela like mi kuma ku u tlanga music wo rhuketela kumbe swin'wana na swin'wana ti kona ti-producer leti nga pfumeliki because loko album liya ya huma kumbe ku ya huma music wolowo va cheka ku wu produce-iwe hi mani i mani a director artist yaleyo ma yi vo so swilo swo fana na sweswo Mr Mapele va fanele va swi cheka ku ri okay loko munhu a ta aka live show ya mina munhu loyi u ta u la ta vulavula hi yini u la ta vulavula hi yini. I think Mr Mapele va fanele va improve there and there ma swi twisisa hi ndlela yo fana na yaleyo. So mo ni yi tshika kwala ku video leyiwani yi nga zi yi leha ngopfu ni ta ku mi nga rivali ku subscribe aka channel swa ka Chauke TV ahee.